Mboy are mba'e la pende pendegueru hína peĩ ápe aréma pende peĩ ápe ramo hína ja. Si ojapóma más de un mes y algo roime ápe. Viste que la ore el mismo finca ndopi la oabarca departamento Kaguasúpe, 1364 hectáreas oreko la al nombre del Indy la título. Ha el mismo día ha el mismo fecha roike pe compañera Malta ndive y pe segundo líder avei Diego ha ore romoñepyrũ pe tembiapo aja. Ha viste que ha'ekuéra pe 316 hectáreas la ho'ákuri la desalojo. Ha siempre che acompaña chupekuéra ndaikatúi aheja rei chupekuéra Jaime hendivekuéra como siempre ko'ag̃aitépe. Ha rocontinúa oho la lucha ya, porque Alto Paraná lado la iñepyrũgui. Ha viste que la upéi lado ojedesaloja che aime al punto ajedesaloja hag̃uáicha ikuri aja, pero viste que ave roju parte romanifesta roje rojeruréma la justicia hína ojejoko aje. Justamente che ko'ẽ lunes ag̃uahẽ la juicio oral-pe ahí Kaguasúpe. Ahára che sí o sí apresencia pe las 9:30 aike la juicio oral-pe aja. Ha mba'ére eñejuicia hína nde? Por invasión inmueble ajeno ahí. Por invasión inmueble ajeno. Viste que departamento Kaguasu lápe dos superposición de título oĩ. Ha Alto Paraná katu 10. Ha péva omyesakãvéta ñandéve compañero Diego, uno pe otro líder más, roimemba oĩ ave aja. Ha justamente roñopytyvõ péva porque che 5 años ma la gobierno-pe ajerure hague la tema de tierra osoluciona hag̃ua. Ore ñepyrũpe ore jesaloja kuri Troncal 4 kuri. Comunidad indígena Jejutymirĩ rojuka ropyta pe plaza 7 meses 22 días. Ha upégui ko'ái rolevanta kue la época Horacio Cartes ya final lento pa la igobierno pa ya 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 tratamahápe ko gobierno ko'ág̃a oĩ. Rolevanta kue la movilización roho kue la comunidad indígena Ka'apotýpe erãicha ja. Ha pépe rohupytyjey otro golpe, ndaha'éi la che comunidad-itépe oiko pero el mismo che comunidad-nte porque che compañera-kuéra py aja. El mismo finca-nte ahí ha peteĩ tierra-nte la roñorairõ py aja. Ha ambohasáta chupe ko'ág̃a Malta Diego katu oĩcha myesakãve ñande heta mba'eve ñande aja. Che ha'ehína la lideresa de la comunidad Ka'apoty 1, distrito Itakyry, Alto Paraná, Marta Díaz. Ha el mismo la compañero Ramón he'iháicha ja peteĩ finca-nte, 1628 ha padrón 1933, upéva o ohupyty la Alto Paraná entre la Ka'aguasu ýpente rojedividi hína Karaýpe. Ha upéva ojapo pe ore finca 1364 hectárea roguereko. Ha ore lado-pe más de 300 hectárea ohupyty la Alto Paranáme la che comunidad. Ha upévare oĩ peteĩ peteĩ ja'e chupe peteĩ lote de 7 hectáreas la ore afectada pe 300 ári porque 10 oĩ la superposición de título la lado Alto Paraná. Ha justamente la ore escuelita che róga ha'e opytákuri la ore tupão la ore ñembo'e la ore jeroky aty upépe. Upéva opyta la justamente la pe 7 hectárea ári ha upéi ápe ha oho ápe la línea-re completo rokuvri, pero opyta upéva la Liz Carolina Alfonso mba'e ári, pe 7 hectárea ári ápe opyta. Ha ha'e Péva pe fiscal akue hína aja. Sí, ex fiscala, Liz Carolina Alfonso. Sí, ha ha'e o roike hague más o menos 7 a 8, casi un año pe ha'e onohẽ kuri la título pe 2019 pe ma ha'e ore reheve la registro público oñeinscribí la registro público pe. Ha onohẽ ha'e upéi kuri ha'e ya che procesáma ahí por invasión de inmueble ajeno ha che imputa, che aime avei imputada por invasión de inmueble. Pero ndaha'éi la ha'e he'iháicha ni la gente he'iháicha, ya la roinvadía la yvy ajeno, ore mba'épente porque péa ha'e es propiedad del Indy, oĩ Indy rérape, Indy oreko la título, ha pa ojejogua'akue a nombre de Ka'apoty. Ha ore Indy oĩ péa ome'ẽ'akue, ha'ekuéra oĩ ohechuka'akue oréve, ohechuka la línea, oho'akue la ingeniero-kuéra, ohechukapaite oréve, tiempo de Aldo Saldívar ore ja rogestionáma'akue péa. Upéi ha'e osẽ, upéi oho Ana María, Ana María tu onega orehegui la ore yvy ha'e he'i que la upéa no existe la tierra he'iakue ha'e opublica'akue ahecha última hora-pe. Ha upéa ári ore rojuakue manifestación-pe Plaza Uruguaya-pe ropyta teĩ 38 día-pe rologra'akue rogueraha la INDERT-gui la mensura rojapoka hag̃ua. Roconsegui'akue la topógrafo-kuéra ha oho'akue hikuái ha'e el mismo la ore título ha el mismo la ore plano-pe oĩháicha upéa upéare jey ho'a la ha'ekuéra la imedición ojapo ha he'iakue ore la INDERT Ko'ápe ha'e la pende yvy ha ore roguereko documento INDERT ome'ẽ'akue ke upépe ha la ore mba'e. Ndaha'eiha otro lado la Ana María he'iháicha ha'e he'i ojetopaha ndaikuaái Santa Teresa amo mo otro lado mombyry. Mboy hectárea la ko'ág̃a oĩ en conflicto hína ña Marta? Ha completo ngo porque he'iháicha ápe ko compañero Ramón la ore finca ko peteĩnte oĩ Alto Paraná ha Itakyrýpe. Ha oafecta a los 1364 hectáreas porque ha'e oĩ en amenaza avei hína ag̃aite ag̃ave oñemosẽo la misma cosa ore rosufría ha'e osufrínte avei orendie upéicha rupi ha'ápe oĩ avei en la lucha porque ndaikatúi roñoabandonao porque ag̃aite og̃uahẽta chupe avei ore roñemosẽmbaite amoite ha pe siete hectárearente la Liz Carolina oconsegui la desalojo pero oipurupa ha'e completoitére omosẽkapaite la Igual que la ko'ápe otro otro pedazo ári oĩva, igual ndamoioláo ha onohẽkapaite. Ha upépe ko'ág̃a opytapaite hérape hína ja'e chupe aja. Sí, ha ha ndaha'éi la hérape paite, ha'éko pe siete hectárea-nte la oñemomba'e. Ha upéi oĩ iparientekuéra, koteĩ familia más o menos cien hectárea lento oĩ hína la familia de Liz Carolina ojagarra upépe. Oĩ Liz Carolina, oĩ tio, oĩ otro iñermana. Oĩ comadre, péicha ojarrapaite hikuái oloteapa, más o menos cien hectárea. Ha upéi pe hembyre atu brasilero-kuéra memete ojarrapa. Diez oĩ upépe completo la oñadueña la upe al lado pe trescientos y algo-re, upévare la ore rairõ ha ore mosẽ hikuái upéi. Ha ko'ág̃a jave pytápa mba'e'ỹre aja? Ko'ág̃a ropyta sin, sin techo, sin tierra. Sin escuela, roguereko avei peteĩ escuela reconocida por el Ministerio de Educación, ha igual umi ahakuéra norrespetái, oitypa, ohapypa, ohundipa ore libro-kuéra, completo ha'e ohundi ore plantación, ore cultivo, roguerekóva ore rosobreviviha ore comunidad-pe, porque ha'eháicha che ore na ore costumbre ioi la rosẽ calle-pe roñemanifesta mercadería-re, ore ndaha'éi gente upeichagua. Ore gente humilde, trabajador, oguerrea ore familia romongaru hag̃ua. Ha upéicha rupi ha'ekuéra ojey ore mosẽ ha rojútamante la Paraguaýpe la plaza-pe avei ropyta, pero ndaha'éi roiko roikoségui calle-re la péicha roikoa, sino que ko'águi kóa ko ore propiedad-gui la ore mosẽ. Kóa ha'e hína la ore plano. Kóa ojapo va'ekue Itaipu oréve. Ha ore más o menos kóa ko Kóa ko pártepe ko'ápe la roĩ hína ha kóa ko completo re'ápe ha ojapopaite la desalojo. Ko'ápe la siete hectárea oĩ hína kóa ko punta, kóa ko esquina-pe. Ha upéi ko'ápe completo ha ojapopa. Oipurukapa ja'e chupe la idesalojo completo umi otro-pe. Ha ña Marta, mba'épi he'i peẽme Indi umía? Indi, Inder umía. Sí, Inder ngo odeclara oréve ore mba'eha ha Inder odeclara ore que Indi osolucionarã, ha'ekuéra ojapo peteĩ trabajo oñondie odeclararã ha ya que la tierra es del Indi ha la ore mba'e ha imba'ekueraha. Otra cosa Indi ko'ág̃a ore ore rehe oiko desalojo kóa ko tiempo-pe, che directamente aculpa al Indi y al asesor jurídico ipochy jeýtama che rehe pero ha'éta la verdad. Ndojapóigui itrabajo roñemosẽkuri ore ore rekohágui. Porque ore roguereko Basilio Franco, ha'e la asesor jurídico hína. Ha'e la omaneja la ore caso, ha'e la opresenta akue la reivindicación, oreivindikáta la ore yvy he'i oréve ha upévape diciembre-pe opresenta, upéi opresenta la acción autónoma de nulidad. Ro, roju ha roho, roju ha roho chuekuéra rojopy, rojopy mediante ha roju ha roho chuekuéra ojapo. Más de, más de dos a tres meses ore, ore atrasa kuri o, omoinge hikuái la documento sin poder he'i pe poder o, abogado kua orekuángo ha kua omoingéva idocumento-re con poder oraha peteĩ demanda cualquier cosa con poder omoĩva hikuái. Ha oreko no entendepa guasúi pero mediante roju ha roho ha todo el día ro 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 roincha pero ore derecho rechauka pe INDI-pe rodescubrí kuri mba'épa la oĩva ápe compañero Ramón-ndi ha he'i se me perdió mi poder he'i he'i chéve ha ha'e chéve mba'éicha la con tanto arandu pereko pende pende poder ma okañýta ha apuroitépe kuri oñe'ẽ presidente del INDI-ndi ha efirma jeýta che la poder araha hag̃ua he'i ha upe oguare ofirma ha oraha upéva kuri más o menos marzo-pe kuri la oraha hikuái jey la ipoder ha upéi upe ári marzo, abril, mayo-pe osẽ la Providencia oraharã la juzgado Itakyrýpe ko'ápe juzgado-gui osẽ oraharã hikuái amoite Itakyrýpe ikatu hag̃uáicha oñenotifica kuri la ore parte contrario-kuéra ikatu hag̃uáicha oguerupaite hikuái la documento opresentapa la juzgado-pe ha upéva ore kuri la ojokóta kuri la ore la ore asesora roguereko la kuñakarai mba'e porã ore ayuda amo Itakyrýpe ha'e he'i péare jagueru'arã pya'e INDI ogueru'arã ikatu hag̃uáicha ojetrabáma ko desalojo he'i si ja osẽma orehe la desalojo kuri pe febrero-pe oĩ ha O sea, INDI la ndojapói la la hembiapo opa oiko penderehe. Trabajo che ha'e en voz alta ha al público ha natĩ ha ndakyhyjái jave la ha'e hag̃ua porque ha'ekuéra ndojapóigui la roñemosẽ ha'ekuéra oraháire pe el 11 enseguida pe mayo-pe osẽ ha oraháire kuri ojejokóta porque ore la ore abogada omba'apo orendie upéicha he'i ha che aju jepi ha'e chupe ha ha'e he'i che no he'i ndaha'éi la péicha he'i che ndaha'éi péicha he'i che ha ore roikuaa la rojapóva he'i che nde ndaha'éi oĩ abogada he'i che ha a veces ajodiscuti hendie amo INDI-pe upéva causa-re ha oha'arõ un mes roju jey ápe compañero ndi ha'e oúkuri una vez upéicha aju jey dos veces roju rojeure ojegueraháma hag̃ua la notificación rojeguerahái ha upéi una semana antes che aju jey roju jey oñondie ha he'i ndorekói vehículo he'i ha Senado-gui oñemoĩta kuri la senador umi hakuéra ome'ẽta kuri la vehículo con abogado oime la ohóta oñeikotevẽ la oraharã opresenta la pe documento amoite ha oñembotavy jey INDI ndoguerahái ndoguerahái ha upéi una semana antes che ajúkuri del desalojo ha he'i che martes rogueraháta he'i che ha lunes ohóma ore pe el 14 la desalojo ha itriste la oiko ore rehe porque ha'ekuéra oku'éire imomento cierto-pe kuri ndoikomo'ãi ore rehe la ko oikóva. Ha la iñimportante ña Marta la peẽ voi peku'e ha pe advertipa chupe la oikóta ha finalmente nopenái penderehe. Nopenái orerehe, nopenái hese upévare ha'e la ore abandonaha. Pero che acree oĩ heta icorazón porã ha acree la jueza Magali Zavala ko'ág̃a ohecha ha ohendúta avei ko che quebranto, che sufrimiento. Porque heta mitã ha kuñakaraikuéra oĩ ko'ápe osufría. Ore ndaha'éi kóa ore rekoha. Oreclama todo el día mitãkuéra he'i araka'éiko jaháta ógape he'i che. Oreko ndorekói techo, ndorekói mba'eve. Ko'ág̃a oime oñembohasa ore kuehe ára foto kuri oime mecanizada pytã la ore rekohague. Ndaipóri ni una planta de takuare'ẽ oñehundipaite. Ore mandi'oty, ore jetyty, pakovaty oĩakue umía ohundipaite hikuái, ore pozo ojatypa orehegui, itristeterei la oikóva ore rehe. Ha che upévare ajerure justicia ha ajerure la a la jueza ha entero ohendúva hína ko che ñe'ẽpe ikatu hag̃uáicha ome'ẽ ore pe medida cautelar-pe rojegueraha hag̃ua pe ore rekohápe jey, porque ore upépe ore rekoha ha roikotevẽ upévare roikotevẽ ore río-re. Roguereko akaray, ore upépe rojehekasérõ, roho upépe ropeka, rokonsegi, roguereko la rojeheka hag̃ua upéicha, pero ko'ápe ore ndaha'éi vida ko'ápe roĩ porque kuáke noñantendéi ore familia-re ag̃aite osẽ opyrũta hese camión-pe pe itristeterei la péicha ore ko'ápe rojetopa. Che pe ára ajeure la justicia ha ha'e jeýta la. Basilio Franco-pe ojapo hag̃ua la itrabajo, porque ko'ág̃a ko lunes oñepresentaba peteĩ documento hína. Ikatu hag̃uáicha ha'e oacompaña mbarete, porque kokuehe he'i chékuri jahecháta, vamos ver si sale, he'i ha mba'éitepa nosẽmo'ãi la ha'ekuéra ore ayudárõ, la ore ayudáirõngo ha'ekuéra ore kontreárõ nosẽmo'ãi oĩ. Che upévare la hasy che la che corazón-pe la indi pechaite oñemoĩ haguére ore cóntrape, porque ha'ekuéra oñemoĩre ore favorpe kuri noiméi anguekuaa ko lugar-pe. Bueno, la Ha legalmente avei ave la institución indi. Che ha'ese oĩma la ombyakurei veve la justamente la presidente del indi ha ijasesorkuéra ja. La asesorkuéra ojo de pal, ikatu ojo de pal chupe la presidente-pe ja. Ikatu he'i no, ya osolucionó, osoluciona. Viste que no soluciona oiko ápe cosa grave ojesucede ja. Ha ore ontende porãitei pépe ikatuha que umi brasilero omaneja chupe por teléfono, algo así, ikatu hag̃uáicha omombe'u heta mba'e orehegui aja. Porque viste que la Alto Paraná la institución indi ndaipu'akái pa compra de tierra, porque se supone chupe 45 millones por hectárea la valor de la tierra aja. Ha la indi ndaipu'akái. Viste que la ojeofrece va'ekue oréve oipota oregueru departamento Ka'aguasúpe he'i oĩha umi tierra upéipi, pero upépe ore roanalisa, supone chupe valeamo la valor la upépe la yvy, supone chupe oreko 8 millones por hectárea supone chupe. Ha Tuicha la diferencia. Oĩ la diferencia, la Alto, ha la Alto Paraná katu he'i oĩ ore, ndaorepu'akamo'ãi porque upépe he'i oĩ ore aja. Quiere decir que ah, ro'e chupe, oĩpa la para O sea, la indi voi pende pende rohese la pende yvy ovalea hína pende gueraha hag̃ua otro yvýpe menos valor ikatu hag̃uáicha hikuái ojapo algún alguna especie de negocio upépe la brasilerokuérandi. Así mismo, porque viste que el primer combate roñehenói va'ekue la taitorea'imi la institución indio rehenói peteĩ mbetía peteĩ domingo he'i ore pejumína jajeko peteĩ reunión urgente roju viste que roju entre cuatro roju upépe. Ha ofrece va'ekue ore a 10 millones, a 10 millones cada uno. Ha'ekuéra oĩngo la más corrupto. Más pende ofrece vea Ramón. Abogado del indio pe guare ofrece ore. Basilio. Antes Basilio oĩ va'ekue vino, pero Flavio Jiménez, pe oĩti ko'ag̃aite pe índive. Ha upévare, upévare roju va'ekue ore romanifesta ko'ápe ko Paraguáipe. Mba'e la he'íva peẽme la Fabio? He'i ore, bueno, péango napeganamo'ãi ha napendepu'akamo'ãi va'erã brasilero. Ha pejagarrána ko 10 millones ko'ág̃a pejagarra, porque sí o sí ko'ág̃a ndapejagarráirõ peñeimputáta, pehóta cárcel-pe ha pejedesalojháta he'i va'ekue ore. Ha ta'ói oñekumpli he'i va'ekue ore aja. Ha ore ndojagarrái, ore orrechasa ko pe 10 millones aja. Cada uno oofrece va'ekue ore. Institución indi propio oofrece va'ekue ore plata. Araka'épe Algo así, pero ko 3 años 2018 y 19. Sí, sí, ha'ekuéra ofrece va'ekue ore. Péicha ofrece va'ekue Ah, ore. nemandu'a mávapa la presidente pérõ guare. Upéva guare la Ana María ma oĩ oĩ Ana María. Ana María ojupi ramoitépe ofrece va'ekue ore plata hikuái aja. Ha ijasesorkuéra aja. Ha upévare roju va'ekue roñemanifesta. Oréko legalmente hetáma roñorairõ roipotái un pedazo de tierra ropensái umi mitãkuéra ha ore avei la ore tranquilidarã ha ore abuelakuéra ore abuelokuérape g̃uarã ore heta menosprecio ma rohasa kua ko problema tierra rapykuéri. Ko la título a nombre del INDI ha'e propiedad del Estado ha upéicha INDI culpare la péicha ko'ág̃a roju ojetopa. Totalmente por culpa de INDI. Che ndaculpai otro-pe. Che upéva siempre ha'e a veces líder-pe ápe ñande la mayor contrario jarekóva la ñane institución-pe oĩva la ñande asesor-kuéra junto con completo upépe hikuái la icuadrilla-kuéra upépe ha'ekuéra brasilero-kuéra ndema onegociapa ha upéva tu ndohechái la indígena ha oheja de lado hikuái la pueblo originario. Porque chemandu'a nde umi tape hína pe antes del desalojo ore roju ápe che che ápe che che ruvicha ou cacique Ramón roju ha Hugo Ramírez ha'e icompañero ahí ha'ete ya ndojetopái hína ha roju entre cuatro roju entre cuatro upépe institución Índipe por tema del desalojo oĩ osẽma la orden de desalojo Liz Carolina Alfonso ja ome'ẽma chupe la jueza de Itakyry la desalojo ha roju ore upépe Basilio-pe ropresiona hag̃ua ikatu hag̃uáicha oheka una forma ojoko hag̃ua la desalojo ha roju ha péi la con toda esperanza ore rojúva Indi en los asesores roju confiante roju ha roike la índive ha roñomongeta hendie ha ro'e chupe péicha péa oĩma la desalojo Basilio ha mba'éiko ikatu ojapo jejoko hag̃ua peẽ como institución ro'e chupe. Ha he'i ha'e porãta nde Marta he'i la che cacique-pe ha'e porãta nde ñaña Marta he'i la desalojo ja oĩma he'i ha ore ndaikatuvéima mba'eve rojapo he'i ha umíva la itriste ore upéva oréve he'i ore rovápe ha che ndaikatuvéima ña Marta ajapo mba'eve ha yo ahora soy un simple Basilio nomás he'i siendo que ha'e la asesor jurídico del INDI ha upéva Basilio Franco hína. Ha upéi he'i he'i oréve pe tapeho tranquilo la pe comunidad-pe he'i una forma de decir nomás he'i porque ndapehovéima voi tranquilo hína la ko'ág̃a peho he'i porque ikatu peho ha ko'ẽrõ oñemoko'ẽ peẽme cien, doscientos o hasta mil policía he'i. He'i oréve Basilio Franco upe he'i oréve peho tranquilo pero una forma de decir nomás he'i porque peho ko'ẽrõ ikatu oñemoko'ẽ peẽme doscientos o quinientos o mil policía ha nde umi ko'ág̃a ni ni cocido ndapekatuvéima peho pe'u tranquilo la pe comunidad-pe he'i ore ha che upéva la hasýva la aju che ahendu chugui la he'i yo soy un simple Basilio nomás he'i siendo que ha'e la asesor jurídico marã oĩ upépe la ndovaléitavo marã oĩ upépe ha'e la ndojapóitava la itrabajo che upéva ha'e chugui junto senador miante ore reunión guarékui che ha'e porã chugui upéva ha'e kokuehe che momandu'a jeýgui. Che ha'e chupe, Marã la ĩpépe la embyakureíta osilla ha'e chupe. Embyakurei onde Basilio la silla ha'e chupe, ha upéva ndogustái chupe. Ha cierto la ha'e chupe, porque che, che nda, ndagueimo'ãi hag̃ua chupe hovaitépe ha'e chupe. Ha upéi he'i nde o mitãrusu che, che trosa vaiteíkuri he'i che, ha che derecho, che la che derecho ndakirirĩmo'ãi la che derecho na adefendéta ha'e la ha'ehápe. Ore como pueblo originario oréngo roheja para atrás, roheja en el olvido. Roreko va'ekue ore escuelita reconocido por el ministerio ou hapypa hikuái como mba'eve'ỹguáicha ore jeroky aty umía oity hikuái camión-pe ombochoka hikuái pe jeroky atýre oitypa hikuái ohapy hikuái la ore kosakuéra toremondapa hikuái. La ore kosakuéra oreko la pertenencia personal kuri la ore róga ryepýpe upéva orahapaite hikuái, hupipa camión-pe orahapa hikuái. He'íkuri primerorã orahapáta municipalidad de Itakyrýpe he'i ha upéi ore roaverigua la municipalidad de Itakyrýpe ha ndaipóri mba'evete upépe ha oremondapaite hikuái. Ha upéva. Mba'e pepyta mba'evetéma oĩ ko'ág̃a ella. Ore mba'evete ndoguerekói, ore ore ao jehegua roru che pépe areko la che pantalón la aju hague. Solo che che pantalón, che zapatilla, kóva ko che zapatilla reve ha che camisa la aruakue la che comunidad. Ha. O sea, peñemosẽ ha pa aparte peñemondapaitéma ahí. Sí, roñemondapaite ore mba'evete ndoguerúi la ore cosa la orekuakue la ore róga ryepýpe ore ore ao rejehegua reve roju. Ani ndapeikuaái mávapa Ndoikuaái, ndoikuaái mávapa orahapa ha che aporandúkuri peteĩ policía-pe ha he'i ojeguerahapáta péa municipalidad de Itakyrýpe he'i. Ha upéi ore roaverigua jey la municipalidad-pe ha he'i ore ápe ndaipóri mba'evete la peẽ cosa he'i ore. Ha osẽvo la oremondapaite hikuái a pleno luz he'íva la ore rovápe oremonda hikuái. Ou oremuña ore róga hikuái ha oremondapa ave hikuái. Ha la ryguasu umi oĩakue ojukapa hikuái, jagua oĩakue ojukapa hikuái, ore roho jey rombyaty hag̃ua la ore ryguasukuéra ha hagueréntema roho rotopa. Ha ápe ore roguerúkuri oiméne cinco mba'e la ryguasu roguerúkuri ha kavara umía la ikatúva rosalvákuri ore mbyajagua dónte voi roguerúkuri ha peteĩ ári ja camión ja ovandeáma oĩ ápe ojukáma la che mbyajagua peteĩ chégui. Ha umi hembyakua tojukapaite hikuái. O sea, muerteite oĩ pende ra'ãpe che. Ha roreko ha upéva tu ore ore amenaza hikuái he'i la peike jey pépe ha peho pépe ha ore roreko roreko orden ikatu pojapi, ore roreko arma de fuego ikatu pojapi ha ikatu pojarra poapresa ha pogueraha cárcel-pe he'i ore. Péva mal he'i peẽme. Ore upévape Geo he'i ore kuri che nachemandu'aimi la hérare mba'éichapa la pe roreko ore la orden he'ígui ha la pe pohecha pépe ha pojapíta porque ore oreko arma de fuego ha roguereko orden he'i. Peichaite he'i ore ha ore upéva roheka lo más pronto posible ha rog̃uahẽ ko'ápe porque ropyta calle-pe ndoguerekói carpa, ndoguerekói ao, ndoguerekói ro'uarã. La ore mercadería, cierto heta oreko la mercadería kuri, pero oje'orahapaite hikuái orehegui. Ore mba'evete ndopytái ni olla ndohejái ore hikuái. Peteĩ karai la ikorasõ porã akue kuri oru ore la olla kuri ha peteĩ carpa'i michĩmía la mitãkuéra opyta hag̃ua ha upéi ore reta peteĩ peteĩ carpante oĩ kuri ha upépe ore ko'ẽ ore sin frazada ha upéicha ore ko'ẽ ha upéi rojeprocura ha gracias a Dios rog̃uahẽ ko'ápe ha ko'ápe mediante la ciudadanía ko'ág̃a gracias a Dios la mitãkuéra que sea ipy rehegua jeýma. Artículo 64 de la Constitución Nacional de la propiedad comunitaria he'i. Ha ko'ápe he'i se prohíbe la remoción o traslado de su hábitat sin el expreso consentimiento de los indígenas. Péa he'i ápe. Constitución. Juez, fiscal, policía omosẽ chupekuéra. Ko'ápe he'i. Ko'ápe ni siquiera nde'íri que ha'ekuéra oguerekova'erã título. Nde'íri upéva. Ko'ápe he'i se prohíbe la remoción o traslado de su hábitat sin el expreso consentimiento de los mismos. Ha'ekuéra he'i'arã. Ha'ekuéra. Rohose águi ndohoséi ápe ropytáta. Mba'e ojapo juez? Omosẽ chupe. Policía oipytyvõ juezpe. Fiscal al servicio de los sojeros. Péa la oikóva Aníbal. Ha upéicha Senador, llama la atención que es, todo este problema es en Alto Paraná. Ha upépengo la yvy hepygue, angetete ahendu che Ramón ajuko he'i 45 millones la hectárea, upéicha ja Ramón. Ha ko ka'apotýpe mba'e la oiko akue, 1364. Ojupi peteĩ presidente del INDI he'i kóa ko yvy ndaipóri voi he'i. Alén upe aja. Alén. Presidente del INDI. Kóa ko yvy ndoexistí. Ha ha'ekuérango ndojapói la mensura judicial. Ha mba'éicha piko oikuaáta. Entonces ha'ekuéra ojurure. Ramón, ápe Marta, Diego, ojurure la mensura judicial. Ha mba'e oiko Marta? Ojoko. Ha'ekuéra ojoko. Pono oiko la mensura. Naiporãi oko Aníbal. Entonces, ápe jareko chupekuéra. Ramón que en un momento dado le llegaban a ofrecer 10 millones de guaraní a los líderes para dejar su tierra. Ahendu La propia gente del INDI. Upéicha ahendu he'i Ramón. Oĩko presidente del INDI ohóva preso ovende haguére indígena yvy. Nde reikuaa hína Aníbal. Ajépa? Sí. Ko'ág̃a peve oĩ hína ka'irãipe. O sea que naiñextraño la he'íva ñande naiporãi kóva. Jarrespeta ha angetete ahendu ñane ministro del Interior-pe. He'i que político oipuru ápe. Pendepuru político. Nde'íri la senador, parlamentario nde'íri, pero político. Ha tome'ẽna la téra. Se oporandu chupe Ha mba'e he'ínte, no, ndaikatúi gueteri por tome'ẽna la téra. Nda'éiko péicha, kóa ñasoluciona, ndaigústoi kóa. Peẽ piko peimo'ã ápe Marta umía, ápe Fabio, bienvenido umía ovy'a ápe. Nda'éi upéicha, ore hatã rojepytaso hendiekuéra, porque oreko la razón, oreko la razón porque upéva he'i la Constitución. Ha kóvante ko ore la rojururéva ojerespeta hag̃ua. Ko'ág̃a oĩ akue ápe, artículo 62 he'i antes de la conformación del Estado paraguayo ellos estuvieron acá. Ha ñande he'i Itaipú ojejapo hag̃ua ko'ã ojeafecta opaite hína. 38 comunidades desplazadas. 2000 años hace que están ahí ellos. 2000. Itaipú está orgulloso de su museo aipo arqueológico, ndereikuaái hína. Ha mba'éicha upéva? Ha upéi ou Itaipú voi odemanda Sauce-pe omosẽ chupe. Nde ndaha'éi apegua he'i chupe. Ha ojapo 2000 años ha'ekuéra oĩ hague upépe. Y rembegua. Pero yo prefiero que ellos digan. Che disculpátamante la Indire añe'ẽ hague, añe'ẽtamante ai. 3 años antes roike roju va'ekue hapykuerikuéra. Rogueru osellapa ore, había sido onkarpetapa ha omombopa hikuái basura-pe. Upéi después de mucho tiempo ropilla nome'ẽmo'ãi la autorización roike hag̃ua, aha ajerure la comisaría-pe La Fortuna-pe. Bueno che ra'y, teroheka catastro Hernandarias-pe, oñomínte ai. Upémarõ aju jey ahenói ingeniero Antonio Frete-pe. Bueno, oréngo ore yvy rotopa péicha ha'e chupe. No che ra'y he'i che. Ndéko rejekivoka ne mitãiterei he'i che. Aikuaa ningo ha'e la ingeniero Frete-pe. Lo principio la roiko hag̃ua, roiko vai hag̃ua la tierra-re. Totalmente péicha la ore ore plano-arã. La anteriormente. Ha anteriormente ore ruvicha primero, ta che disculpámante, alguno ja omanóma la che ruvichakue upépe guare. Bueno, ha'e pe Frete rembiapo hína, orraja raja plano que ava que ndoleéi, nontendéi. Anteriormente ko ndaipóri oĩ va'ekue la satelital ni ndaipóri va'ekue la tecnología ni la celular. Por carta ha pasaje peteĩ colectivo-pe nde'íma ojegueru va'ekue. Ha upe tiempo ha'ekuéra oĩ la okomanda la ore tierra-re, oikuaaha che omboja'opa hembyre katu ome'ẽmba extranjero-pe. Ha entonces que che pe acausa la asẽ vai hague hendivekuéra la INDI ndive. Ápe finca omoĩ 19 631. No pertenecéi ni catastro-pe péa. Che ndaikuaái moõgua finca-pa péa. Ha ore la ore yvy péicha imodelo arã ndaha'éi péicha. Gracias, don Basilio. Estamos acá con varios líderes de varias comunidades, Caapotý 1, Caapotý 2, Marta, está con nosotros Ramón, está también Bienvenido Núñez, Fabio Duarte, por citar algunos. También nos acompaña acá el senador Kencho Rodríguez, está también con nosotros Diego González, otro líder también de algunas de las comunidades. Ellos estaban diciendo, y queríamos un poco escuchar su versión, abogado, de que le responsabilizan a usted directamente de no haber accionado a tiempo para evitar estos desalojos de la comunidad de Caapotý 1 y 2. ¿Me puede repetir otra vez, señor, para contestarle exactamente? ¿Me puede No, repetir? que los líderes que están acá sentados le responsabilizan a usted de haber actuado muy tarde y no evitar el desalojo de estas comunidades indígenas de Caapotý 1 y Caapotý 2. Bueno, en primer lugar me sorprende y me extraña muchísimo lo que usted me está mencionando, ¿verdad? Y si el senador Kencho Rodríguez está presente ahí, él es el primero que está bastante bien informado de todos los trabajos que ha realizado el INDI, llevando adelante la defensa de las comunidades indígenas y en especial lo que es la comunidad Caapotý 1 y 2, ¿verdad? Donde está la señora Marta y donde está Ramón Benítez. Ellos saben perfectamente cómo estamos trabajando. Es un cumplimiento de sentencia de un interdicto que nosotros no tuvimos intervención. Ahí el senador sabe perfectamente, están todos los documentos, están los trabajos que está haciendo el INDI, juicios de reivindicación de inmuebles, de acción autónoma de nulidad que nosotros habíamos promovido, ¿verdad? Solamente que la institución tampoco tiene la justicia en su bolsillo. Es una disposición judicial y nosotros no pudimos detener eso porque, primero no, porque nosotros no tuvimos intervención en el expediente. Nos presentamos ya cuando el juicio ya terminó y no nos dio intervención el juzgado de Itacurú. Y eso fue lo que pasó. Nosotros hasta hoy día estamos trabajando, tal es así de que ahora estoy trabajando, preparando un documento para acercarlo otra vez a un juzgado acá en la capital, trabajando para que podamos conseguir nuevamente volver a nuestra comunidad. Estamos trabajando, el senador sabe perfectamente esa situación, tanto los líderes y la señora también sabe perfectamente cómo estamos trabajando. Todos los días estamos con ellos. Así que me sorprende de sobremanera esas afirmaciones, ¿verdad? Sí, por eso justamente lo estábamos llamando, doctor, para conocer también su versión. Ya Marta, ¿vos le querés decir algo, doctor? Sí, buen día, doctor. ¿Qué tal, Marta? Buen día, ¿cómo estás? Ah, iporã hína. Doctor. Bien, Marta, te escucho. Nosotros estamos Sí. trabajando, vos sabés ese tema. Justamente Sí, mañana presentamos un documento que habíamos hablado, creo que el viernes hablamos nosotros la última vez. Sí. Sí, ñañe'ẽ doctor, pero che aipota aipota la rehendu mba'épa la che inquietud ikatu hag̃uáicha oñeafirma ajápe ko'ág̃a ore ore ro roresponsabilizaha hína directamente ndéve porque mba'ére la pe acción autónoma de nulidad ojejapo ha pe reivindicación osẽ pe mayo-pe ma la providencia ojegueraha'arã la ojehapejoko hag̃ua kuri la desalojo entero mba'e ha'e pe pejoko casi dos meses, dos meses haguépe ko'ág̃a pegueraha la pepresenta penotifica ramo la parte contrario ha ore upe aja roñemosẽ amói che upéva la hasýva che doctor ha che upévare rombohéra ha rorresponsabiliza ha ndepochýrõ ndepochyreíta chendie porque che ciertogua la ha'éva nde ndaikuaái che ajejavýpatapa mba'e che tavyeteípa nantendéipatapa antenderasapágui la ha'e ndéve péa. Ojepe'a jey va'ekue avei pe ojerealisa va'ekue la Paso Cadena 1974 hectárea. Ha pépe oĩ ha'e pe tierra central casi 5000 hectárea. Oĩ la tierra central ore ja'e chupe hína oime arekopaite che la che compañero de lucha upépe. Oĩ la itúa ha isy cementerio oĩ upépe lugar-pe. Oĩ chendive upépe. Ha oikuaa porã. Ha entonces ajépa roike kuri upéva ore el 29 de septiembre 2021. El 2020, 2020, sí. Ha roñepyrũ roime kuri upépe 10 meses, roñepyrũ ramo. 10 meses roime. Hyepýpe. Ha dos veces oho desalojo ajépa ha no norosẽi kuri chupe porque rotopa ningo ajépa ha'eha ore mba'e aje. Oporandu ore ha'ekuéra el título-re ha como aquel tiempo ajépa la título nda'ipóri la tierra central. Ha upépe ropyta kuri romba'apo roñemitỹma hetáma oñotỹ la rama, avati, jety, oñotỹ roguereko animal ha avei roguereko umi kuñakaraikuéra oguereko hikuái heta mba'e oñotỹ hikuái pe cebolla orekopaite hikuái oñepyrũ romba'apo. Ha he'ihaguéicha hína ajépa oréngo ahendúma la compañera Marta he'i ajépa ore ningo ndorovy'ái la ciudad-re, oréngo ndaha'éi ko'arupigua. Ha ndorojepokuaái avei la rosẽ calle-pe roñemanifesta la mercadería-re aje. Ore roguerrea va'erã romongaru hag̃ua la familia. Péa ore la roikotevẽ ajépa. Ha pe el 7 de junio og̃uahẽ hikuái sin que la ndoguýi ore mba'evete notificación mba'evete ndoguerúi hikuái. Rohechántema la oúva ha orejopy, orejopy, orejopy hikuái. No hay caso. Ou kavaju arigua completo hikuái. Ha oñemongorapaitéma orehe hikuái ha heta roguereko familia ha oréko ndoguerekói arma mba'éreko roafrentáta. Roikuaa avei ko la ley por un lado ha'eha peteĩ oñemondéva ja'e che la policía rorrespeta va'erãha jepa ha'e peteĩ del estado aja. Ndaikatúi rohupi ore po hese ajépa. Rorrespeta avei chupe. Entonces rosẽnte kuri pe orilla-pe. Ore ataka, ore ataka hikuái ha pero chéve la che jagarrase avei hikuái ajépa che rokuakañy'imi chuguikuéra, aike chuguikuéra ka'aguýpe kuri. Ha rosẽ, upéma rosẽ pe orilla-pe, pero un día rojoguereko hendivekuéra, pyhareve oñepyrũ ha ka'aruetéma roresolve chupekuéra. Ha rosẽ ajépa pe orilla ko'ág̃a roime hína pe leña ariete roime ore péicha. Un paso roime ojehováre la la umi seguridad privado-kuéra ndive. Ojohovái avei roĩ ajépa. Oreko avei umi camión negro hikuái orekóva como patrullera-icha avei ha'ekuéra orekóva hikuái ajépa. Upéva al día sin falta oĩ upépe ou hikuái. Ag̃uieténte orehegui ou. Ha pe el 8, pe el 7 opa kuri rosẽ ha pe el 8 el otro día ore jatropella jey si roguereko kuri pozo upépe. Heta roguereko pozo roguenohẽ la y ha peteĩ roguereko ka'aguýpe la ore pozo. Ha upéi hína upéva ndopillái hikuái kuri upéva entonces ajépa umi ótro erréto ojatypa ha upéva ndopillái hikuái ha upépe y onohẽhápe hikuái ojatropella la hentekuérape ha ojapi hikuái la bala de gómape. Ojapi peteĩ kuñakarai ko'ápe ipéchope ha ojapi ko icuártope ha ojapi peteĩ ko ijapysápe, ótro ojapi ko'ápe ombopara la bala de gómape hikuái. Ha entonces upépe ropyta ajépa ha siempre rojeprocura avei rolucha la oréngo romerece aveínko ore un pedazo de tierra. Oĩngo ajépa la que lástima noñecumpli la ley he'ihápe la a 20 hectáreas cada familia ajépa. Mba'érepe pe paso cadena ore niko ajépa upepegua. Mba'ére upépe ore upe más de 700 habitantes ha la iporã la lugar niko upépe oĩ casi amo 450 o 500 hectáreas niko la iporãva. Upéingo el reto esteral ojagarra pe akaraekóta tuicha ete ndaipóri ipuru'arã ojagarra cantera umi itaty aja. Ha mboy familia la ko'ág̃a peẽ peẽicha peĩ Ore roime 75 roime. Arakavusu. Pe kalleitépema ko'ág̃a hína ja. No, ore roime pe mercanizado alambrado línea ári roime. Nde ndaikállive ja che porque noiméi ndaikatuvéi roike ni jepe'a rogueru porque la la seguridad henyhẽ orehegui upépe. Ha mba'éicha pekaru? Ha roguerahákuri ko'águi oreayudákuri ápe. Pero ni umíva ndaperekovéima ja omotupa. Noroheka pe otro roheka roho rogueru otro otro hendái roho rogueru mombyrýi roho rogueru. Ndaikatuvéi rojapo la Ha entonces ajépa umi mba'ére la he'i hag̃ua la ore rojoguáta nde la yvy. Umíva mentira. Ndopagamo'ãi pe mil hectárea ni cien hectárea noñanimái ojogua ha pe mil hectárea ojogua hag̃ua hasyve la el Estado ojogua hag̃ua. Mba'ére ndohejái pe tierra central upéva niko ha'e ikatúntema olegaliza pono ome'ẽ opaga mba'e aje. Ndojoguamo'ãi oĩnte. Ha iporãngo ajépa ha'ekuéra ajépa ome'ẽ pe indígena-pe la imba'éva. He'i ha'ekuéra ore ajépa que ore ha'e peteĩ invasor ajépa. Mba'éicha piko ore invasor-ta ajépa porque siento que ore apegua voi ko Paraguay-pegua voi ningo ore. Ore originario ningo ore raẽ voínko roikuaa la blanco-kuéragui ajépa. Apegua voi lo principio ymaitégui ndaipóri voi va'ekue la título. Ore roikuaa peteĩ tuicha peteĩ ore rekoha peteĩ ja'e peteĩ tapỹi guasúnte ajépa ha upépe roikopa. Upéinte ko oúkuri ajépa umi mba'e oiko ojetituláma ajépa oñekambia. Pero rotopa ore mba'e entonces rorekopa avei la plano rorekopa la oñeme'ẽ la documento que ore mba'eha ajépa. Ha casi 5000 hectáreas ha ore roime ko'ág̃a pe 1023 hectáreas ryepýpe la roĩkuri. Ha entonces umi mba'e rohasa ajépa la ha ja'éma ñahendu hína ajépa ñañemongeta con la ñane institución-re. Ha'e niko ndoikuaaséi la originario mba'eve. Ma'erãiko ja ma'erãiko ña la ñañomoĩ porãta la ñañomo'ãta ja'éma ndi aja. Ndaikatúingo pe ndojapóivarengo nda'éi ndaikatúi ja'e ojapo. Ha la ojapóvare katu ndaikatúi ja'e ndojapói. Jahána henda rupi porã, ajépa ñañomongetáramo henda rupi porã. Ha realidad niko ja'e'arã ja. Ha realidad ndeko ja'éta ave. Ore oñepyrũ guive romoinge la las pedido, romomesa entrada, la upévango oime ja'atýramo roguereko ha ni upeve ne'ĩra rohecha mba'evete respuesta. La institución del INDI. Rojerure ore ayuda hag̃ua la mercadería ha'e noñanimái ojapo upéva. Ha'ete ku kyhyje la oraha hag̃ua upéva. Ha upéi ore ropresenta reconocimiento de líder, personalidad jurídica. Romomesa entrada pa. Ha ndohechái no, ni respuesta no, no. Ha oho va'ekue avei peteĩ ka'arupy, ka'arupytũma og̃uahẽ va'ekue, frete og̃uahẽ va'ekue ahí upépe. Añemboúngo che pene rendápe he'i. Ha oho og̃uahẽnte upépe había sido méneko ndaikuaái mba'épa ra'e ha enseguida oreja ha upe ha'e ndohovéi aĩ ha'e. Rimenso. Ha ndohovéi avei. Ha entonces ajépa umi mba'e ore roju avei ajépa ikatu hag̃uáicha romombe'u mba'épa la oĩva. Ikatu hag̃uáicha avei aja Porque ore ningo haguéicha heta la familia roguereko ha ndorojuséi asy ningo ko'ápe avei aje. Mba'e oiko kokuehe oúrõ guare antes de umi policía ou mitãnguéra hesãimbákuri aje. Ha después umi policía ohopa ojagarrapa umi familia gripe, noñakãnundu, no la otopa. Mba'éiko la ndojehúi chupekuéra. Ndorrespetái voi lo uno hikuái ha'ekuéra la pandemia, ha'ekuéra ojatropellánte. Umíva primero voi la ha'ekuéra la ojapo. Mbovy mitã hasy upe rire ha'ekuéra oho rire. Ko'ág̃a gracias a Dios jakuera vai vaipa jeýma, orrecupera vai vai jeýma, pero oĩ péicha hikuái. Ore roime sin techo hína. Oitypaite orehegui avei la ore róga guasu rojeroky oitypaite orehegui nandi ohapy ha ko'ág̃a oime omecanizado-paite. Ha oñepyrũ omba'apo hikuái pe hyepýpe motosierra mante hyapúpe omba'apo hikuái ndaikuaái oitypa yvyrave ndaikuaái mba'e ojapo hikuái omba'apo hikuái. Ha ndaipóri ke orrevisa chupe porque oĩ la seguridad. Avave ndaikatúi oñemosẽ hógagui ko pandemia-pe. Ono oiko la he'i'akue ñandéve Fabio angetete, ni alquiler pegua ndaikatúi oñemosẽ. Ha ko'ã oñemosẽ pandemia-pe. Hu'ápe oñemombopa chupekuéra. Hu'ápe oje ko'ág̃a noĩséi ápe. Péva he'i Naciones Unidas, aníke japoko avavére topyta, epyta nde rógape he'i. Ha ko'ã oñemosẽ hógagui. He'i oime Marta. Marta ngo brasilera he'i, hesarovylénto aíngo, pero ha he'i la iména brasilero he'i. Ha imemby hína. Mba'éichapa nde apellido? González. González, ehendu porã. Su papá es, su papá es Pai Tavytera, Kaiowá, el esposo de ella. Es un indígena. Ko'ã opyta va'ekue pe 1872-pe oñefirmárõ guare la Tratado de Paz, opyta Brasil gotyo lado, la Kaiowá. Ha umía Pai ha Guarani oĩ. Upévare ko'ã péicha. Pe aména indígena, kóa mitã'i indígena. No ko'ã brasilero he'i. Mba'éiko upéva? Ndaikatúi. Oĩ vai kóa, oĩ vai. Ha jakorrehí'arã. Jarrespeta la he'íva, respetando la Constitución. Hoy decía Ko'ág̃a el... natekotevẽi itítulo, porque pe, pe artículo 62 he'i reconoce a los pueblos indígenas como una cultura anterior al Estado paraguayo. Ha upépe ndohe'i chupe, peẽ pende kuatia. Péa kuatia cementerio. Kambuchi jekuake ojapo va'ekue ijabuelo. Péa ahí péicha. Umía la ikuatia. Ha Itaipúko ovy'aitei upéva porque hetaiterei otopa. Ha umía la ko'ã kuatia hína. Ndaha'éi ku jahai'arã. Upéva oñepyrũ 1875, Bernardino Caballero omoñepyrũ. Itriste. ¿Y quién es el encargado acá, senador, de restituir todo esto? Y nosotros, todos los que estamos en la República del Paraguay, todos nosotros, vos sos responsable, yo soy responsable, todos somos responsables. No, algunos tenemos más responsabilidades, pero nosotros, el Poder Judicial tiene responsabilidad absoluta. Se, peteĩ fiscal Cerrito pegua, mba'éicha héra upéva, Alcides Cachafá. El artículo 268 de la Constitución Nacional he'i Aníbal, deberes y atribuciones del Ministerio Público. 268. Defender a los pueblos indígenas. Ya la fiscal ha ko'ápe oho muña. Mba'éiko péva.